Nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin tuni jingkah phat hoitah le kitup tah eipepau minin kahung salam e. Chule kum sot tah jouva itobang geldohna idem, Pastor Solal ahing nalai e tin in geldoh uva, adam nalai tin in geldoh uva, ken jong Chassad Avenue hi adeh din khanglai ho, naote ho jong hi, mangcha ho loi, mimin ho loi hi, khangthah ahi vang uvin, tuni chan geiya kilhakang louva, kakihoumatpi jing, kapankhompi jing, Pathen lenggam natohna a relationship hoitah kaneipi chapang tamtah hilai Chassad Avenue a kisep jeh in Pathen kathangvah e. Masang laiya camp ibol ho, crusade ibol ho hi nasatah in agan, ga suina um in ahile, Chassad te hin ipi program hilou nin tem teng ule kathanopna hi asang dehset in, hiche chu kakipana khat ahin. Chule khangtu hin khanglai ho, khangthah ho atamjon mo ahin pu thei tauvin, tu chungin jong adeh din haopu ho loi lamkaina camp ibol ho jong hi nom dehset kasa. Uiang lun ho loi vang le chomkhat jou til Old Testament lang idei tan. Alangkhat a chu ikipah poi ti dei pon, khangthah ho aban ban a Pathen he, Pathen ngaisah, Chassad Avenue ten nanei ho hi khonunga dinga, future a dinga kineppi umtah ahi. Chassad Avenue hi kho neocha ahi vangin, khochen kitup tah le machal tah, lolhing tah, leilam jenga jong, leilam thila jong lolhing tah houbung in kahe. Nute ho nataona ho, pate ho itaona ho, chule houin nasa ho bang hi, Chassad Avenue house number ivet nai le nahouin sa ho bang hi nabol khel uva nang kinah lo diu ham ti jong hi ginmo um e. Ajeh chu thupi tah nagon u ahi. Chu hi ikilungtona ho, ipanlah khomnau nasatah in alangin ahile kakipah lheh jengin, kei jong personally in katahsa tah in jong kakaina membership kalah lou vangin gamla tah in kamu thei pon, naicha. Chule member atamjo jong hi vet nai le, a in a kataopi, a in a kataokhompi ngan ahi. Iting te ho, Zeuting le Tong ho te ho, insung ho jong hi kalutna mun Khailun te ho loi, tuni chan gei in Indian Evangelical Ministry a jong phachom thimpi na pang uvin, adeh din Sopipa Athang ho jong hi thanom tah ichi seh le thanom tah panla khat ahi. Hijeh chun ilhau hi ijah len tho uvin, hijeh chun Pathen ithangvah uvin ahi. Tuni jingkah hin, kalungthim ahi, vannoi leiset a common tah a mi jouse natoh hi, mithi na condolence service jong kajao jin, kichen ni jong kajao jin, chuteng le, ipi ham, penna nikho, meilhon solstice ti ho, birthday ni ho jong le, pastor khat akhi chun khat khat in eikou jin, insung tamtah hi visit hi akibol thouvin. Kanatohna toh kisai hin IEM hi mobile ministry ahin ti chu, mi insung a door to door a ikenga kiche a mi kivisit ahi jeh chun, atamjo a 180 tobang ka finding khat hi, koimacha hi lunglhaisel a, chutile kipah tah a, satisfied tah a na, lungna chim tah a, kipah tah a igache ahile, kipa thusei sangin complain, regret tam ti chu, as, ahitia kana bol hile phat, tia kisih hi atam in. Hiche tu jingkah hiche toh chun kisai a hi topic kagon ahi. Living without regret. Leiset chunga pachat um le mi vangpha pen chu, athi ni last kick ti di tan tin, athi ni chan gei a kisih louva hingdoh ho chu mi vangpha ahi ne. Kisihna kiti hi hinkho iman khel dia kisih ahi. Bible a hi vena ipen uva pat a kisih louva hing dinga Pathen leiset a hi journey hi eihin patpi u ahi. Kei jong, kapenthah masang chu, kapenthah masang ahitai. Kapenthah jou a pat a tuni chan gei kahinkho hi Paul ho tobang chu kitekah thei chu ahipon. Akham kham a kaga kinungvet ji teng le, Abang le, kei le kei kalungthim a condolence service kaga kiman ji le, kipa thusei ding hi atamjo kamu. Hijeh chun Pathen kathangvah e. Hijeh chun kipah tah a hin ding. Lungna chim tah a leiset a hin ding, ihinkho hi simchai angai. Christian hina maimai a kichai ding hilou na. With contentment, lunglhaisel a, lungna chim tah a hinkho hi simchai angai ne. Hao mena lungna chim nahilou ve. I position a mo hoi mena chu ilungna chim hilou ve. Mi tamtah len mama officer hijai banga ahinkho full of regret um ahi. Chate vaihomna ana kisuh lou jeh a regret. Chate puidan aphat chan a pui lou jeh a kisih loi kium ahi. Chule every crusade na ikisih pau hin, hindan ithem pouve tina ahi. Adih tah sei tah chu khatvei pengthah a le kalsei kisih talou ding ahi. Pathen adei chu. No turning back, no turning back tia laisao khu hi ding ahi. Hiche a chu tuni jingkah a hin, hiche toh kisai hi, seminar type mai chi ding kadei. Koima hung kan follow ding ahi. Kei jong ol ol a thusei hi kakithem chu got them ahi, ahivangin kabol thei ji. Kasulot hina kani hung potdoh ji. Nagaland lang hon, namin jong hi Solal atiu hi dihlou ahin, Sulot nati diu ahi. Ahijongle mi chu ihom tho behseh a jong chu hung kisei ji ahin na. Kakipah e, kei jong kakipah in, insung khat environment a, insung khat family atmosphere a ikimanchah hi anom in, kei jong houbung a, athah be khat kaum a hung tabang kakingaito pon. Ka Mother's Church tabang a kahung kakingaito jeh chun, chule kaloinu jong nasatah in, apupa introduction bol in atunu chu. Chujong chu kakipah dehset na ahi. Ajite jong mi jousen mu le kidei ahi na. Abai ji chu amin bol a vang chu introduce kibol nom lou ve ting ting a chu na. Ahi. Numei ho pasal nunga hung vah le le thei ho khu qualify lou ahi. Khatvei chang a pa ve numei khon pudoh lou ahile, khulai a pudoh thei poi tina ahi chu na. Hijeh chun kei jong Pathen in, mi ho masanga jachatpi thei lou, chutile mi masanga dindohsah thei. Pathen in, vangsetna khat a kivangse jongle, eipeh jin Pathen kathangvah e. Chuchu Pathen phatna acknowledge kabolna hin tin. Pathen thu a lut pai utin Second Corinth bung 5 chang 14 a pat in 15 chan ga sim u hitin. Tuin ka topic hi, phat masa ho jouse sanga hung sao mai thei ahin, hijongle asot nai le short speed a nana la diu hin. Na. Second Corinth bung 5 chang 14, Christa ngailutna chun kacham louva eisol u ahi. Hiti hin kagel ui, mi jouse thi khel a khat athi ahile, mi jouse chu athi ahitai. Chule ahing ho chu amaho dinga hing hitalouva, athi khel uva thi a thokit pa ding joh a hing ahi theina diuva, mi jouse thi khel a thi ahi. Paul in ahin lona hi ahen ahi. Ipi jeh a tuna hing kahim? Ipi jeh a kinepna nei a hing kahim? Ipi jeh a lungmonna, lhagao a lungmonna kanei ham ti ahe mama hin. Ipi jeh a ti pa hi aha boipi ahi. Ipi jeh a kei hibanga lungmong a, hibanga kipah a, hibanga hi kalolhin a, hibanga hi ga kasuh a, hibanga hi vangpha kahim ti hi aman angoh khat aumin ahi. Ipi ham angoh chu, Jesu Christa angohna ahi. Hallelujah. Hilam, eiho ivangphat teng le inu ingoh in, kapa na phat, kapan pastor na ana tong in, kapute chu Pathen hete ahin ti hi, atamjo ipu a kipat a blessing isuhna in, Paul in vang, everything hi, aboncha kei hi, Jesu a pat ahi. Paul a ken kajil doh khat hi, Jesu pang louvin lecture abol pon, Jesu pang louvin letter ajih pon, Jesu pang lou hel a hin khatvei jong akisong pon ahi. Pathen thangvah man. Hijeh a hin Israel a point khat kalah doh hi ipi ham tile, Paul in eihil nom pen hi, living for Christ. Nahinkhoa regret beihel a nahin nom ahile, nanga dingin hing in, Jesu a dingin hing in. Koiya kona alahdoh ham, koiya kona ajildoh ham itile, Paul in Jesu mama ajildoh ahi. Philippi hi vet nai le, I have learned the secret. I have learned the secret of contentment. Thu khat ka jil doh e. Chan sunga lungoina, chan sunga kipa theina, chan sunga satisfaction nei tah a hin hi, mi nei pi ei pon, Jesu nei hil e ti nei. Hallelujah. Hi jong hi ahi. Leiset chunga alangpi a lungna chim tah hing ho hi. Mihao ho hilou. Mihao ho ka dem lou ahi. Khat ka sei ji ti la kon khat in. Mihao ho dem dem jeng ahi ti lou jong um in. Mihao ka dem pon ahi. Mihao chu dem ding ahi pon. Mihao hao cheh le ka dem ahi. Ahinla, haona dihtah kiti pa hi sana dangka ahi pon ahi. Contentment. Amen. Kisihna neilou hela hin theina ding ahin. Paul in amu dan ahin. Hin dan isuhtup angai ne. Purpose of life, ihin lona pa hi suhphal angai ne, suhtup angai ne. Kon khat chun ajipa, ajinu ding maimai gel a hin, achate ding maimai a insa, kihol tah cheng jong um ahi. Hiche jong chu adih moi kati poi, ahivanga adih pen pa hilou ahi. Hiai hin dan dih chu ipi ham atile, living for my God. Ka Pathen a dinga ka hin a, ka Pakaipa dinga ka hin a le chu chu adih ahi ne. Philippi bung 1 chang 21 na chun, to live is for Christ, to die is gain. Mihem chu ithi soh kei diu ahin, ajeh chu leiset a hi ipi ham khat tel ihung boi diu ahi. Nikho phalou ahung lhun masang ati kho la na, Solomon in. That means, nikho phalou inei soh kei uve. Accident in to mai thei, natna in to mai thei, napa hung thi mai thei, nakisonpi napa hung thi mai thei, nakisonpi nanu hung thi mai thei. Napa toh lou ban navet na lungmong sel a bu naneh ahi, nikho khat tel hung tan ding ahi, so jouse, nikho phalou khat kiti hi, mi jouse masang uva um soh kei ahi. Ahivanga Job hi ve le chu. Ibola Job hi, Bible Old Testament a, Job hinkho hi nasatah a ana kisei ham tile, Job kiti hi, mihao ahin, solam gamkai a hao pen ahin, aminthang pen ahin, ama minthanna hi, hao ahipon, ama minthanna hi, Pathen a dinga ahin jeh a minthang ahi. Hallelujah. Satan in Job hi aginmo khat chu, ahao jeh a, Pathen ahao e, ahao jeh a, Pathen phattheibohna avet jeh a hi, Pathen a lunglut ahi ti hi. Blessing in Job hi impress abol a, alunglut sah a, Pathen hi hao a ngaito ahi, Satan in. Hia Satan kiti hin, ilungthim amu lou ahi, ilungthim ahet lou ahi, Pathen thangvah in. Iseidoh teng lou bou ja ahi. Iseidoh teng lou bou ahe ahi. Satan in ijakai ahe. Omniscient ahipon ahi. Pathen thangvah in. Ijakai ahe lou ahi. Satan bep bep chu, Satan sanga bon ken kahet mai thei. Thengtah sei dinga. Ajeh chu tu chunga nupi khat. Taona kaman u le lou chela chu na. Mola kajet phat uva dil sua tauve chu. Ahita chu bol thei nalai chu Satan. Yo, khua aisia, pajam to tong chu Tersi ho hin. Kaosi ho na pe thei lou ahi. Ipi a pe thei lou ham tile. Keiho langa Tangkhul kaosi khat. Phatah keicha recognize kaosi khat um ahi. Keiho langa ginmo pa khui lou na. A recognize mong mong kaosi khat um ahi. Ama chong po po le mi lam mo ahi. Pajam to tong chemcha la. Amphang la kiti chu Tangkhul lou. Hung in. Keiho insung nan toh kha popular na lol ka na, na thi, ka chop de tile. Amphang la chu kithing ahi. Ya tel sing kichi ta chu kaosi na nai ni. Atulai tel sing ho bou hi nem gam ta va na. Masang lai tel sing ho ta lou. Masang lai ta ta tel sing kichi ta ho chu. Sei masa dei poi, khen thu masa na, thu ol sei dei, keiho chu, keiho langa chu, a chia chi. Tangkhul ho khat kavoh got nu vai le, haosa pon don tin ipi nabol got nam tile. Apa, voh di kati uvin tin nagel lam tile. Nagel tho le tin navoh dam, hin vo lou chun sei di um te hi don. Action hi chu. Ya Christian hinkho hi sopite theory ahipoi, action ahi. Hijeh chun Paul in, to live is for Christ, hin kiti hi Christa ahi ti chu. Ajeh chu ipi asei ham itile, ihinnau hin, eiho thu inei tapouve. i chodoh pau, i khel uva thil pau, alungchan a, alungtoh a, i hinna diuva ipi pau hin, hin chu hinna ve, hiche hinna kiti hi, already redeemed life ahi, chu chu akichodoh ahitai, purchase kibol ahitai, eiho hinna hi, eiho thuchena di ahipoi ti chu, Paul in ahet chu, hallelujah. Tuna nungah gollhang tamtah i suse uve, pa tamtah i kaise uve, i nam kaise uve, dang ahipoi. Pathen thu achih lou in i boi lou ding, eima thu thu a i hin jeh uva, Pathen a dinga i hin thei lou jeh uva, i kisuh mong mong jeh uve. Hallelujah. Paul hi vele chun, Pathen a dinga ahin jeh a, a Pakai pa jong Paul a dinga ahi ngai chu. I hin dan pa adih teng le bou, Pathen toh kivop thei ahi sopite ho. Pa tamtah ibola houin kai lou, ibola Pathen angaisah lou, ibola Bible aphoh lou, achate lhagao lam standard ding ageldoh thei lou jeh a chu Bible aphoh lou. Hepa, Eden hon chu hoiya um ham ti, theba, so chu nei dong. Ahe talou. La. Hepa, David pha chu ipi ta, ti le, chapang nei chu, Nabil kahe chu, la hon to. Adonbut thei lou chu. La. Pa khat na hin, nacha na ngaichat na pe thei lou chu ipi ham, iti le nangman, hetna na nei talou chu. Ipi jeh a ta chu hetna na nei lou ham. Na chaten ahet ding pa na gelkhoh lou jeh chu. Ibola na khelkhoh lou ham. Ajeh chu hinkho kiti hi ipi ham ti na het lou jeh chu. Het lou, het khoh khoh chu. Hijeh a hinlou pa hi, amasapen tah a clear na hi teng le, na hin dan pa hung dih ding, na hin dan pa dih teng le, na hinna jong chu na kipapi thei chu. Hallelujah. Thengtah kei, I'm satisfied with solar chu. Solar la hi ka lunglhaipi chu. Chu kisei kila na kiphatseh na ti kit diu ka tha si. Na. Kei solar kai chu. A solar lou hi ka satisfied ngai chu. Na? I have to be satisfied with who I am. Kei ka hina hi ka lunglhai ngai chu. Na neh, na don, na bol ho jong hi, na lunglhai ngai chu. Ka bol pa hi, Pathen in bol in ati ho ahi ti nai chu. Paul hi vele chun, a perspective of life, it is ahinna, akalson dan hung kikhel na hi, Jesu toh kimuto a pen hung kikhel chu. Tila khu, Jerusalem cabinet ho thu a che a, Jerusalem cabinet hon bol in ati a bol ahi chu. Lekhan la Christian ho, jeh ma kana, songkul a khum dinga kigotna nei u chu, chamo kigotna ahi chu. Amaho plan, Jerusalem Council ho, houlamkai ho, hiche khanglai a bol thei ho kilolna ahi chu. Hiche lekha chun choi a, ahung lai tah u, Pakai Jesu Christa in akhoh lhu ahi chu va. Damascus incident chu heuvin, Solchah bung 9 jong umin, Solchah bung 22 jong umin e. Ahile, 9 pa kasei lou ding, 22:10 pa khu vet nai le ipi asei em. Vailan khoa khu ipi asei em. Tila hile, Jerusalem mite ho, Juda mite lunglhaina ding le, Juda mite lungtona dinga, ahinna pumpi a pehdoh a, theologian khat hina, a Bible het jouse jong chu, Gentile ho suhmangna ding, ahilou le Juda mite ho, Judaism dalha ho suhmangna dinga hung kipehdoh ahi, ahinla thilgon u chu, Pathen thilgon ahi pon ahi. Hallelujah. Amen. Hichu Pathen in kathilgon ken kahe nai ti chu. Jeremiah 29:11 khu ivet nai le, "For I know I have a plan not to harm you." Na manthahna ding lou hi, plan to prosper you, na khantouna ding, plan to give you a hope, na kinepna ding, chuteng le plan of your future, na hinkho future a dingin thilgon kanei nai ti kahe. Pathen thangvah un. Hijeh chun tunia ihet diu hi, ipi hijongle, ibonchauva Pathen thilgon pa hi eiho gon sanga hoijo ahi. Kaloinu hi achom in aseiyin. Kahung nungah tila pat a tuni chan gei hin kalungtup khatcha aguilhung poi. Akile lama kagel lou lamlam dinga Pathen in eipui e. Ken kadonbutna chu very one sentence, that is God's way. Pathen lampi ahi. Nang nache gotna pa chu singsun ho lampi ahi. Ta solar la, solar jia poi lou va nahung panna pa hi Pathen plan ahi. Amen. La, koima jouse solar jia pang lou ve, navangphat jeh a nahung pan kha ahi. Amen. Ingei dong. Pakai chapa. Leng ho leng, Pakai ho Pakai cha khat chu no, na lim na vet la update dan mu vang vang. Pathen ei vet dan chu lo va lo pi. Van ipi dia sem hi ong. Sulal le Jesu chenna di chu la. Nang le Jesu chenna di chu. Hichan gei Pathen loupi tah thilgom pa hi Paul in, it is worth. Pathen a dinga hin kiti hi, hin lo hi. Hin ngai hi. It is a must. Ti teitei di, hin teitei di ti muchena hi. Jesun pa an khol u phat na khu, Paul hi alim kikhel e pon, ahat alungchang kikhel e. Langkhat a chu, a purpose of life, hin lo pa a khel pi chu, hallelujah. Pengthah kiti, eihon lunghei ti change of mind ahi. Lungkhel tina ahi. Eima deidei a chena pa ahi talou, Pathen deidei a chena pa hi, Pathen lampi ahi. Hiche dinga chu Paul hi Pathen in akhel ahi. Hia chu Solchah 22, verse 10 i vet na ahile. Amasa ipi asei em Pathen koma tao. Who are you, Lord? Pathen in, nabol jing Jesu kahi ti chu kona asei in. Achaina hi, ahung tao phat na, what do you want me to do? Ipi ham neibolsah nom ti Pathen thangvah na. Akikhel dan chu na. Mi nabolsah nom, ama nabolsah nom, ama nabol nom pa hi talou ve. A Pakai pa, abolsah nom joh khu, bol dinga commitment apeh chu Pathen thangvah. Christian in kho chu ti chu, lunglhaina kipatna ahi. Amen. Tuni jong Pathen a ding, pate ho jong, iji dinga hina, icha dinga hina, ahile ichi pa chu ngol lou hel ahi chu. Aji ding gel thei lou, acha ding gel thei lou, acha future ding a kisalal thei lou, minu mipa kiti chu, mitcho ahi, nalunga jong la kho poi. Mitcho kiti chu lamkai dinga Pathen aphal lou. Tuni chan geiya government in mitcho hi driving license apeh lou in Pathen kathangvah e. Apeh bang na ga kha mitcho driving license kipe. Kaja kha lou e. Government jong nom lou, van government jong nom lou, mitcho hi driving license apeh lou tuni chan. That means you are not fit to be leader. Lhagao a mitcho khat, tahsa mitcho bang, driving license kipe lou ahile, lhagao a mitcho nahi kha ahile, how could you become? Iti nahi thei ding, lamkai. Hia chu Israel ho, Judaism a hal ho, lamkai ho, Pharisee le Sadducee ho hi, Jesu in ipi asei em, blind guide, mitcho lamhil tia title ana pe ahi, Matthew chapter 15:14 a kimu. Hallelujah. Mitcho le mitcho chu akikai ahile, anilona kokhuh a lhalut ding ti chu. Chassang Avenue mite, youth sports um ding ahi, Lamka langa football ipeh diu ahi, gari khat ilah u ahi, free ahi, sum jong napeh angai poi. Ahinla driver pa vang amit aum poi. Koi ham tou ding te. Koi ham gari akal doh ding. Tuna national leader ho, Lamka ho, kikhol phat ngai. Amen. Hello? Am I blind guide? Koi ham blind guide chu? Jesun guide abol lou ho chu blind ahi. Paul in dihtah asei ahi sopite ho. 1 Corinthians 11 verse 1 a ko, "As I follow Christ, follow me." Follow Christ ati poi, as I follow. Ken kajui bangin nangho jong neijui uve ti chu. Tuna ho lamkai ho, deacon a pat a, lai church member ho, nupi lamkai ho, youth lamkai ho, Jesu najui ahile, najui ho mangthah lou ding, Jesu najui lou le, najui sese ho mangthah ding. Kei danger kasa. Hia Delhi a boi lai tauva, KSO a boi lai tauva. Thadou le Kuki a boi kipan ta chu lai. Kei kacha kasei chu, Kuki ho hi, Kuki ho a ham, Pathen a ham kati chu. Question chu. Mingol question hilou chu, university a kimu jou lou question ahi chu. Amen. Kuki ho hi, Kuki ho a ham, ahi chu ken Psalm 33:12 ho kahet chu. Na? A Pathen, a Pakai khana mite chu nunnom ahi. Pakai nagou lou dinga lhente chu nunnom ahi. Eiho inam u hi, Pathen nam hilou va, Jesu nam hilou va ahile, somewhere, somehow, someday, nikhat teng le iboi ding ahi ti chu, Pathen in eihil ahi. Kachate a kasei chu, nangho thua iche u le, napa jong thi ding, nangho jong nathi diu. Kei thua iche uva ahile, insung u dam ding ahi, kachate ni koma kaseipeh chu. Ajeh chu ken Jesu kajui ahi. Hallelujah. Sei ngam ngai chu. Jesu ijui lou jeh uva, bol lou lou ding tamtah ibol lou. Ane loi loi. Na kui langa meikhu hung doh loi. Lou ha. Phat jouse bu neh chai u ni jong le lamlen a neh ding tamtah nei nalai ho. So khu Jesu jui nei sa ho. Meilhei kho helou ho. Kongkoi jou ho nung ijui jui le hoiya ba kisuhdoh. Chia chu live for Christ, Christa dinga hin ding ahi. Ajeh chu Pathen cha ihiuvin, Pathen in athisan a eichohdoh u ahitai. Revelation khu ivet nai le, vana pon bang sil ho khu ve leu chun, washed with the blood of the Lamb. Kelngoi nou thisan a ahon kisop theng ho, ti sa, hallelujah. Revelation 5, verse 9 ivet kit nai le, ipi asei em? Nangman chitin, namtin, phungtin, paotin, paotang a mi ho hi, nathisan a Pathen a dinga, ti chu. For God. Kalah nom hi, for God pa ho kalah ahi. Pathen a ding mong mong a hing ding le, Pathen jong eiho a dinga hing ding, eiho jong Pathen a dinga im diu hi, Genesis a pat a Revelation chan geiya, Pathen conclusion a dinmun ahi. Pathen stand hi akhel poi Pathen. Mihem chun Pathen stand hi khel ding ahipon, i stand le oi Pathen in akhel ahi. Jesu tunin chasa revenue, pate ho nahi, nute ho nahi, nute ho vang hi alhangpi a kapachat. Ipi ham kapachat, pachat thei a kapachat ni a. Themkhat Pathen lenggam toh kinaidom nau khat ma. Numei ho hi acha le aji dinga hi. Birthday a che u jongle, neh thei abon a neh chai lou, numei kiti lou. Keh khat nen tin, keh khat khu pon manga, kitup chana, ahilou le sakhao a, a packing a khu themkhat u thin cha, Pharisai ho not bol ta banga khu, mi ho kei bang khu. Aga hena be ga, ipi agel da, aman aneh lai ta hi, aneh mai mai, atui e, ati ahi, acha ti agel doh. Eiho henai le, pasal ho henai le, ineo le, akijoh na mun kigel doh. Hoila, atui o, hoila, atui o. Hoila, atui o, atui o, ineo na mun kigel doh. Cha, ahile, nute lungthim a chu piu kilam, achate kilam ngai. Jesu Pathen in numei ho hi comment khat abol chu. Pathen in apachatna area khat chu numei ho hi ipi nam chu achate le ajite ding ahi. Especially ajipa vang kaha sei ngam jep hi. Achate ding ding a hing jou kiti hi numei ahi. Tua hi achong jong hi cha neilou lai chu keini. Kachapa teni a dinga hing jou a chu. Kakipah dan chu na. Kei ding jong, akah kah le kei ding thu jong sei talou chu. Pa hoi lon ding bou sei tin, service gangtah a mu ngai. Akhat pa la kihou mong mong lou. Thei lou tan PUBG kap kap in tin. Ipi na kap doh vo nam kati chu. Ti chu, ama na gotna toh, apona na toh, chate chu kigo lou. Ahivanga ken, one thing ama chunga kakipana chu, chate agel kho. Aneh diu agel kho. Dukan a iche popo le pang tin le nadu ho hi, pang alen pan sua idu hi kiti jeng chu. Kaloipa nadu hi, khat ti cha sei khalou. Chate ding mu sei sei jeng. Ka la kan khop kum jong um. Kadei beh hi, isoi nang du ho hi, hin tile na. Ahi jeng ti. Chate, chate, chate. Hia hi, chate nu nahet ding hi, nanu le napa dinga nahin thei a, Pathen a dia nahin ahile, nahin dan chu fair lou ding chu. You live right, kasei ngam chu nahin dan adih kati ding chu. Hichun tunin, tuni jingkah hin. Leiset chunga hi kisih lou hela ihin ding ahile, eia dia hin lou ding. Pathen toh kitoh lou chu selfishness ahi. Amen. Mi khat nasei sei na nom ta, abu naneh thei khu, nang mi ding nagel lou jeh a nasei sei chu. Nasei sei nu najah ni ding le, namai kha nalai. Ung kit nalai. La. Mizo te hi, ipha lou pi chu. Mizoram a khu, min mi hinkho hi aboipi lou chu. Mi private life a lut lou chu. Eiho chu mi toh, nupa ni a kinai jongle, ipi jeh a hung kipan ham ti khu inquiry kache lou jong. Ngansei lou e la, kati le, abul abal kakol lou ve chu lou. Ila ve pu, na ve ho ve. Jai, kapu kha jang in na det mo nau, hi ji tu hi tu. Hallelujah. Ka la ga nu jong kho lou chu. Na, hung sa thim ta kati. Hia chu Pathen a dinga hin kiti pai. Kisihna dim lou ahi. Tunin jong phatah tah in i choice u ahi tuna. Naji dia nahin dem, nacha dia nahin dem, ahilou le, nathi chan geiya, nahuhhingpu Pakai a dia nahin dem ti, nangma nakilhen ding thu ahi. Nakilhen ding choice ahi. Eiman commitment ipeh ding thu ahi. Pathen chun abol chai tan ahi. Hichu Jesu Christa hi veleu chun ama ahin dan hoina khat hi, apen a pat athi, akaldoh ding chan geiya hi, ama ding thu asei lou chu. Nangho puiya kahung kit ding ati chu. John bung 14 a khu chang 6na khu, nangho ding mun, sorry, chang 4, chang 5na khu vet nai le, nangho ding mun sema kache ding. Hallelujah. Kei chenna ding le kei kagam le kaloupina muna kakile ding ahitai, bye bye ati lou. Amen. Kache ding ahi. Mun kahin sem ding, kajai lou. Lhamonsah Lhagao Theng kahin sotpeh kit ding nahi. Kache phat na pha hi. Kache lou ahile Lhamonsah Lhagao Theng hung lou ding ati chu. Ivet la Jesu hin alhangpi a hi, ama dinga khatvei cha hung lou. Mi 5000 vang ama kivah lou. Hello. Eiho chu Christmas a, bial a, me ijat valam ti jong, ki record kit nalai. Mehon houin kai lou sese, mehon a pang ji khol la. Hung kinah lou ve ta, la, bial khat val chu jam ta. Bona chu ham. Pata imat doh diu chu. Ama sese lal ham. Iboncha meisa kithoh u chu. Jala bial khat chu jam ham kati ahi. Koi Christmas chu lou, kung fu ma si bol. Aumna chu kati. Aval jong kiboipi nalai chu. Ihoi percent a kinei a, aval jong kiboipi nalai chu. Ale Pathen, i Pathen pa hiche lungput chu neilou chu. Philippi bung 2 chang 5na chu. Pathen Jesu Christa, i Pathen chapa jong hi a, Pathen jong hi pa hin, ipi asei em. Nangho lhagao mi ho hin, nang ding phatchomna ve louvin, adang ho ding ven. Chang 3na, chang 5na chun, have that attitude that is in Christ. Hitobang lungput Jesu a um a chu nahon jong nei uvin ati chu Pathen thangvah. Hia hi tunin, pate kingolsa ho, thinglhang ho, ken jong hova kahu. Ipi nang ko nacha ding bol a nagel thei lou. Vangam chu, nanga dingin vangam chu sang behseh ngai la. Na in jing a qualify thei lou. Na in mun, lhambu khat a bon hoitah a cheng thei lou pa chu vangam a iti nachen dem na. Mi alam le jong sana a, a in jong diamond a kisa, nang chu hiche lai valut ding nakilom e kati ding. Eiho bon ma ka le kilom mo kisa nalai ta nahon bon. Kati. Noisena kasei lou, kapu den ja kasei. Be qualified. Vangam a dia qualify ding chu Pathen a dei chu ipi ham ti. Ama tabanga hing ho, hindan kitup ho chu Pathen in jong salam abol ding chu la. Hiche point khat na kasei nom ahi, Pathen a dinga hin kiti pa hi, Pathen in adei ahi. Alavei tabanga nahin ahile chun, nahinkhoa, nathi ni jeng jongle, nakisih lou ding ti hi, Bible in kichen tah a imusah uve. Anina chun, living with God's hand, tup le doi neiya hinna ahi. Tunin igam sunga hin, Christian tamtah in, tup le doi neilouvin ihing gam tan ahi. Houin sa kiti lou chu phanai. Ahinla, ikitetna ding khat um ahi, to become like Christ. Jesu tabang ihina ding ahi, idel ding ahi. Paul in ahabeh, so that I may become like him. Ama toh kabahna ding ati, hallelujah. Galatia bung 2 chang 20, bung 4, 20 lama sei khu la. Nangho hi Christa lim a sohdoh kasa, naosoh le katoh ahile, pengthah maimai asei lou chu. Pengthah chu masang peh thu ta chu. Tua hi, Jesu na dei hi, Christa peng nahi uva ahile, Christa lim la uve. Solal cha chun, solal lim ala chu la. Nacha in nalim ala chu la. Nupi khat nao nei hen la, uicha khat nei le, iti kipa tam kati. Amin chu Lhingboi kiti hen la. Alim ama le uicha le. Ikun in chu chu Lhingboi chu accept thei na. Amin chu Memi jong le, ahina pa chu sai chu la. Tang na pengthah ahile, Christa lhagao chu na nei ahile, Christa lim asohdoh ding, Pathen supreme plan. Hijeh chun Pathen tup le doi neiya hinkho eimansah nom u ahi. Hijeh chun Paul in ahi chu. Na, tup le doi neiyin kicheh tah doi in lang, tup in lang, hing in ati chu. Hallelujah. Second Corinth bung 5 chang 9na chu ipi asei em? Tahsa kompet hihen lang, katahsa kona kathi nung teng jongle, katup kadoi chu Pathen lunglhaina ahi ati chu. Amen. Pathen lunglhaina chu ipi ham tile, to become like God. Pathen tabanga ihin diu chu. Pathen thangvah nom. Ale i Pathen u Neichenma hi, a God of blessing chu. Phattheiboh hinkho chu. Ama hin dan i Pathen hi, He is there to bless chu. Phattheiboh dinga i Pathen pa hung chu. Akimutopi jouse phattheiboh soh kei chu Pathen hin. Abraham amu a, phattheibohna khat nahi ding ahi, ati jeng chu. Phattheibohna akam a pot jeng. Jesu na damlou khat amu a, asuhdam jeng chu. It's full of blessing chu tuni. Pathen thangvah un. Tuni, naji a dinga pa phachoh, nacha dinga pa phachoh, I am your blessing. Na phattheibohna kahi ti ngam ngai ahi sopite ho. Kei tuna kakipana hi, Solal hi Kuki nam in aphatchompi jeh ahi kakipah ahi. Kaphung kachang hon, ka family hon, ka nam mite, eikithangatpi thei ahile, that's fine, apha ahi kati chu. Ahi chu, life and blessing goes together. Hinkho le phatthei kiti che khom ahi. Natahsan loule, Solomon in ipi describe iti bol am? Proverbs chapter 8, 18 a khu, "With me are riches." Katong phattheibohna. "With me are riches. And doing well. Prosperity." Achaina chu honor. "With me." Hallelujah. Proverbs 21:21 a ipi asei em? "He who finds me finds life." Whoever pursue me, ti nei. Eidel ho chun whoever pursue righteousness, ti chu, righteousness, ti chu, Jesu Christa seina ahi. Ama nungdel ho chun finds life hinna nei e. And prosperity, khangtou ding ahi. Achaina chu ipi asei em, honor, jana chang ding. So chu blessing neisah lou ham? Blessing nei sopite ho. Mi kon khat a ho a ho, entom ten, athi kal a nga lou le. Thengtah kasei ahi. Na. Ha ho a ho, jun le eh tha ji jong helou a ho a ho chu. Lekha them a them. Lou. Apheng avai a leng jeng um jeng a chu, Bible in ipi asei em, khamna thei a lop chu, mihing ahipoi. Ibola khamna alunglut nam, nakham a le kon naphatchompi dem le hinkho. Think right, live right. Phatecha gel ding, phatecha hin ding ti tuni jingkah a, houbung member ho jouse Pakai mina kathumop nei. Hallelujah. Hia chu living with goal set. Tup le doi kicheh tah nei dinga hin ding ahi. Pathen lunglhai le chu ipi ham, iti le tua kasei. Living a life of blessing. Mi phattheiboh kiti. Genesis 12 verse 3 a. Phatthei naboh te, phatthei kaboh te, Pathen thangvah. Tekah lou toh ho te la ka chia, taona kanei lou toh ho te chu dam ahi chu. Amen. Hallelujah. He Pa, amaho inchen ngai ta jiu chun, migilou ho toh nachom khat nangai, Pa ta, Jesu mina seal kabol le, kasei chu Jesu nabol jeng. Pathen thangvah um dan in a. Pathen a dia hin te le, Pathen in eisei jong ngai chu la. Mosi khu Pathen asei ngai khu la. Israel te thagam ding atia Mosi in umlou te Pa, chuchu nabol namin se ding ahi. Pathen in amite puidoh in gamthip a, abonchan abil lih tai ti ding, namin se ding ti chu, kamin se ding ti lou chu, namin se ding ti. Beta, Mosi chun ipi vang, ama lunglhaina hol lou. Ahile Pathen chun ipi chu, nang vang chu nam lentah kasem ding ti. Nang le naphung nachang ho vang nam lentah kasem ding, Korah le insung mite complain bol ho jouse, leiset a kathih mang ding ti. I will wipe them off from the face of the earth, ti. Boncha kathih mang, mun thia, mun chu kithih ba kathih mang ding kahi. Mosi kap ahi chu Pathen. Pakai, keiya hinna lekhabu a kamin kisihsa chu ladoh tan. Huta nangaidam lou ding ahi a, nabol, nakigotna chu nabol thouthou ding le, remove me, ti chu. Chu Pathen lunglhai chu la. Amen. Eia dinga hin sanga Pathen a dinga hin, eia ding kigel sanga Pathen a ding gel, Pathen min setna ding pa hi nasatah Mosi in agel. Hia Pathen ipi asei em, hinna lekhabu a kijihsa chu koiman aladoh thei lou ahi. Michonse pa chu achonset dungjuia chang ding mong ahi, Pathen thutan ahi. Hia Korah le insung mite chu Pathen in leiset noiya meikong lah a le. Full of complaint, lunglhai lou. Hia chu tuin ka hi. Point nina kasei nom chu tup le doi kicheh tah in hinkho mang u te ti hi. Pakai in eideisah nau ahi. Ahile ipi ham Pathen lunglhaina chu. Hebrew jihpa, Paul hi dingin katahsan Hebrew jihpa hi. Aman hitin asei in Hebrew le 11 verse 6 a hi. Without faith, without faith, it is impossible to please God. Pathen lunglhai kiti tahsan na pang lou a lunglhai lou ahi. Amen. Ibola houin a kai thase nam na tahsan lou. Ibola nadammo teng le doctor sese nageldoh ham, Jesu natahsan lou ding. Pathen lungnatna pen hi tahsan jou lou. Ama hi sonlal u hi Pathen lungnatna. Ama hi sonlal pa hi Pathen apan thei louna hi. Martha le Mary ahung veisetna hi, Martha Mary katin, Lazar veisetna dammo ahi. Jesu akou masatpi ding, Martha le Mary. Nangailut Lazar ana tai ti chu. Adam tahih ti chu. Lazar adammo tai tilou chu, chuteni wording ahoi da chu. Nangailut Lazarus chu adammo tai ti chu. Chuphat a Jesu thu ajah pat a ni chong e ti chu. Ipi anga ham, Lazarus thi anga. Lazarus thi anga ahi. Ahi chu amani hin, Juda mi Israel te chun angaina, pasal neilou ho chu koimacha in a lut lou chu. Pasal neilou chu mi a kisim lou chu. Census a jong numei le chapang kiti hi amin kila. Hichan geiya amu nem u ahi a chu. Anina, Martha le Mary le Lazarus te mi pha te kit alai. Hijeh chun aveng sung miten athet ahi. Ahivanga wording chu nangailut Lazarus ana tai ti. Ipi ham tahsan ham? Jesu ama ahile Lazar hi damlou, dam ding ahi ti chu tahsan lou. Pathen thangvah. Ahivanga langkhat a Jesun Lazarus thi anga. Ipi ham tile, amani kingaina hi Lazar. Lazar athi popo le keini mi a kisim lou ding ahitai ti chu Israel ten akhang akhang a ana tahsan. Eiho jong hin tahsanna dihlou tamtah inei u chu soi, abonchakeiya tha ngai. Hichea chu faith, tahsanna hin ding kiti hi Pathen lunglhai nei. Abraham chunga ibola Pathen lunglhai ham, tahsanna nei chu. Achapa Moria lhanga tua chu thi jongle eipeh kit thei ti chu tahsan chu tong. Ngaito tang nasat dan chu na. Ama hin athisa jong akaitho e ti chu na tahsan chu tang. Aloupi dan chu na. Hichan geiya tahsanna pa chun Pathen alunglhai sah. Hallelujah. Tua hi vannoi leiset mite ho hin technology sang ta, computer a ikhantou lheh jeng ta. Tua hi atamjo hin doctor a ichea CT scan abol uva cancer ahitai ti kimo lunggim jeng. Cancer hijongle sudam thei khat inei nalai ti hi ibola itahsan lou. Hallelujah. Sopipa Khailun jong hi testimony kidang tah ahi. Kimboi le Khailun bang chu koimachan ahing sot da koi lou. Kache seh le ma thu bol de kati chu. Ahi chu, mi tamtah hi, thi dinga, nupi ho teitei chu ahung dammo pou le thi dinga kiging mo pai. Ahi chu thi dinga kitahsan. Hello ha. Inatna sanga ikiginmona pa khon eisugenthei. Imang hung nommo kit nalai. Imang lama uichal vom loi, akang loi, ahilou le lanmol po ana kivah lele intin. Thikong koma ana kikap intin na. Chua chu kiboi, tahsan lou ding tamtah itahsan a kiboi. Living with goal set. Tup le doi neiya hin kiti pa hi Paul in tunia Pathen chate ho. Kisena neilou hela hinna dinga principle number 2 a kamu ahi. Pathen thangvah un. Hallelujah. Walk by faith. Taya hi tahsanna lam ijot diu ahi. Na insunga boina um jongle akhoh poi, boina sanga Pakai len jo ahi. Hahsatna um jongle hahsatna sanga Pathen um nalai. Sum abei jongle Pathen beilou lai ahi ti pa hi. Tuna isuhmil lou ding. Hiche chun Pathen alunglhai sah ahi. Amen. Hijeh chun Paul in adam sunga atup adoi pa hi ama lunglhaina pon Pathen lunglhaina tup in ahi. Ahi chu a testimony hi ama mama na jih chu Jesu Christa testimony. Rome 15 verse 3 chu nasim leu chun, while on the cross, Christa jong cross a khai sanga aum pat jeng jong chun ama lunglhaina ahol poi ti chu Pathen thangvah. Adihtah ama lunglhaina le ama power chu mangcha le cross lhung lou ding. Gethsemane hon a khat bei sese. Nahol u chu kei kahi ati doh maimai a apheng changa lhu jeng u ahi. Khat bei sese. Ai, ati a chu, a Pathen hina podoh chun koimacha pang jou lou ahi. Ama dinga gel lou ahi. Apa lunglhaina bou aboipi. Apa lunglhaina chu ipi ham tile, go and save the world. Vannoi leiset huhhing in ti chu Apan asolna ahi. Hiche a chu Pathen chapa Jesu Christa chun ama ding kingaito lou hela, Apa lunglhaina chu chapter close abol ahi. Athusei kha nal dan cross a, it is finished. It is commission kachai tai. Hallelujah. Chahsat na bini ho ka chadoh tai. Ka u hin tai. Chonset sua kihen ho jouse hi payment ka bol in ka chadoh tai ti chu agaljona thu asei. Pathen lunglhai nei. Athumna, living in the will of God. Pathen lunglam a hin ding. Sopite, Ephesi bung 5, chang 16 i vetna le, nikho phalou, nikho pha, tulai nikho pha talou jeh chun, Pakai lunglam ipi ahi, heuvin, know God's will, Pathen lunglam heuvin ati. Amen. Hallelujah. Pakai lunglam i heuvin e. Pakai lunglam i heuvin e. Kipana thupha kasei jong hi Pakai lunglam. Kipana thupha gospel a dinga kahinkho expand kabol hi Pakai lunglam ahi. Ahi chu Jesu Christa hin 33 years a um sunga hi thusei them ho naseinauva, kum 33 a um in leiset a, 30 year he prayed and Pathen a akingai in, apa in asei dungjui in abol in, apa lunglam abol in ahi. Apa lunglam chu ipi ham itile, nang le kei mangthah louva i um ding hi Pathen lunglam ahi, Pathen thangvah. Tunin pate ho, nang jong namangthah lou ding, nachate jong mangthah lou ding, najinu jong mang lou ding, khatcha mangthah lou ding. Hichea Noah khanglai a chu Pathen in twisang len ding ahitai, kong asuisah ahi, kong kiti hi symbolic of Christ ahi. Hijeh chun kong sunga um tapoupou twi in asuhkhah thei lou kiti pa hi symbolic ahi. Pathen in agon ahi kong chu. Sochatna ding kong ahi. Hijeh chun sochatna ding kong chu Noah le insung miten ana boipi jeh chun Pathen alunglhai in, Pathen lunglam a ana chon uvin, Pathen lunglam chu asubulhit uvin ahile, Noah te le family a chun Pathen in eiho jouse generation hi hung khailhah kit ahi, Pathen thangvah. Tunin chahsat in veni uva bu ineh thei, el ineh thei don thei nau hi Noah in Pathen lunglam a ana um jeh ahi, Pathen thangvah. Ahile Pathen lunglam chu ipi ham, Pathen thu toh kitoh a hin hi Pathen lunglam ahi. Na. Live according to his word. Pathen thu hi. Pathen hin na iti toh am, athu anam teng le natoh, athu anam lou le natoh lou ahi. Tulai houbung i suffer nau hi. Pathen thu a um lou phat na, ilah uva Pathen natoh lou ahi. Pathen natoh lou teng le, Satan in atoh ji ahi. Satan hi mana kiman ahi. Very active person ahi ama. Satan ho beh jong hi khatvei beh jong backslide ji kha le pha. Mai nung chon lou hi ve. Lou la sang lou na. Free of cost, 300 na natoh. A active thei dan. Koi koi ka peu tam, koi koi suhna ta kon khat chu angol sa. Hichan ka active chu la na. Eiho vang Pathen loupina da loi nei e. Ya, living in the world. Chule Christian ho dinga chu Pathen lunglam bol hi, Pathen lunglam a um hi, eiho dinga buai nei diu va Jesun eihil u ahi. Gospel John bung 4 chang 34 a i vet na ahile, eisolpa lunggot bol le alunglam subulhit chu kei dinga ka an ahi, ati nei, Pathen thangvah. A Jesu sei Johan aneh ding ahin poh a khu, hiche chu ahipoi kei neh nom, hiche chu ahipoi kei lunglam. Min a mu thei bu kineh a, oi vahset a kineh kei lunglam ahipoi. Kei lunglam chu ipi ham? Pa in hiche bol in ti kabol pa hi Pathen lunglam ahi. Pa chu ipi ham? Samaria mite mangthah ho hi. Kipana thupha kasei pa, kahuhdoh ding Pa lunglam ahi. Ya, Indian Evangelical Mission in tup le doi hi, reaching the unreached, touching the untouchable. Na? Sukha ngai e, kol ho hi, BJP hon ibola eitha u ham, ibola Hindu hon eitha u ham, Pathen thu ahet lou jeh uva hi, aja lou jeh uva hi, atahsan lou jeh uva eiho attack uva hi, amahon atahsan til eiho party. Kon khat in min, ipi tamo, ST Sangliana in Janata Party chu ipi asei ham, ha? Jesus Bharatiya Party. Jesu Christa party ahi. Akitan dan sana. Jesus. Hijeh chun tuni hin Pathen lunglam. Vetan Pakai Jesu hi Gethsemane hon a tabang chun alunglam, ama lunglam bol lou chu Pathen lunglam. Ahi chu khon chu chon manga, gentheina cross a chu peldoh ahile, ibonchauva meidil ijot hi chu Jesu Christa nom lou. Pathen nom lou. Trinity, Apa, Acha, Lhagao Theng, agreement, concrete agreement chu nang le kei isochat teitei ding pa hi Pathen in adei, Pathen thangvah. Jan kasei tan, Ezekiel 18:32 a chu, koima cha manthah le thi jeh in kei kakipah poi ti chu. Hallelujah. Ata tang gel tau. Pathen lunglam hi. Tuna, chapa mi min am tapon tun KBC in Asia Mission Coordinator na koi uvin. Kakipah chu kachapa jeh ahi. Lhagao lama pa nei nei. Kakipapi na dang dang lou chu, chapang cha ahi vanga, Pathen vil a ahinkho man kho kakipah. Amen. Missionary a kon sese, sese kati nailou. No jong, Pathen thu toh kitoh ana hin uva ahile, Pathen vil a ana hin. Peter hin Pathen alunglhaina khat hi, nga le nasei a amat nget lou na chu, nang nasei jeh a ti chu. As you said so, nasei jeh a ti chu. Ahile, Peter le Saul kikhet dan chu, Saul vang chun ahile, ama lungcham a kelngoi bom a thao thao, ana khen doh a Pathen in sumang in ati. Khat cha na khen lou ding. Spare not. Khat cha na khen lou ding. Aboncha leiset chunga khat cha Amalek mite ahing dingin Pathen in ken kadei poi. Abon na khen lou na tha chai ding ti chu na. Ahile aman Pathen hou ding dinga bong thao thao ho, kelngoi thao thao ana kikhen chu. Ama gel dan chu bong thao thao, kelngoi thao thao chu kape ahile, Pathen lunglhai ding ti. Anina ama, Saul chu leng dinga thao kinu a, thempu dinga thao kinu lou ahi chu. Nati a. Jai Pathen thu jong hi, Pathen in asei dinga nang asei lou le mo sei sei ngam lou. Pathen in chen lang kasei nati lou a, Saul na chan lou le mo sei sei ngam lou pe. Saul nei chan lou a, thao nu nei chan lou a, le mo bol ngam lou e. Saul kipalna chu adang ahipoi. Ama lunggel pa chu dih da ahipoi. Alunggel chu dih jongle Pathen in hiche bol da chu Saul lou. Pathen thu chu violate abol. Pathen thu chu palkeh jeh a, Saul chu alenggam keh ni kisoi. Alenggam chu Pathen alahpeh a, David khut a apeh. David in leng hina ding ahi, khatvei cha tao kha lou chu. Akelngoi phatah a kivet tuh mana. Hijeh a Psalm 23 ana jih doh khu la. Ahi chu apan asolna, apan sincere tah a angansena hi, ama jong sincere tah phatah a vet jeh a chu. Dutiful tah a, akelngoi khatcha mansah lou a vet chu vet na ahile. Heart like God, Pathen lungthim anei chu. Akelngoi phatah a vet sui ahi. Hiche a ipi asei kit nam, aman thil khat ibola kelngoi chu amo vet tuh mama thil, amo vet tuh bilou chu, a secret chu, "The Lord is my shepherd." Pakai chu kelngoi china eiching pa ahi ti. Aman kei kelngoi, ken kelngoi hoitah kachin banga Pakai jong kei eichin ahi jeh chun, kei jong kakelngoi ho lhasam louva kakoi, Pathen kelngoi lhasam louva eikoi ding ti chu, mihem kiti, ihina dungjuia kinepna kinei chu, hilou ham. Iphat na ahile, apha chang dia kikinem e chu. Ihinkho iman hoi ahile, apha chang dinga ikinem ahi. Aphalou ve dai chan a, ichona, apha chang dinga ikinep pa hi dihlou ahi. Malcha nen kine lang damsel a um ding kikinem le, kihanep ta. Kinep mai vang ahi chu chu, mi holo kinep mai. Hijeh a ken tulai tui bou kadon. Cha jong kadon lou, tui ha don a kadon chu ahi chu. Mipi hin sol a la dammo teng le, eimanchah thei lou ding ta chu. Kei ding sese igel lai le, khet khet thei chu lou. Masanga banga sum jong khuti pa a kivai behseh talou na. Kihaosah nailou a, kham kham a. Thei tui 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 jong kicho jou ta. Minister ho lom lom kihi jongle na. Masang lai a cycle itol lai a bon kine tho a chu ta, kham kham a sweep car khat kitou ta chu la. Na, ibol nom ai le tang kinung le ting le, nasei bang ba. Class 6 a kalut lhon a, sung ni lum ke kadon lhon le, koha complain hung bol thei. Bol thei chu la na. Ahivang hiche chu tup la doi hitalou. Amen. Hiche chu tup la doi hitalou ahi. Ahi chu Pathen vil a um hi anom pen, asep pen ahi, pathek uvin kati. Mi tamtah in Christa nungjui ahah e, Christa nungjui ahahsa vale, cross puna jui ding ahi, cross kati chu hah ahilou chu aman asei chu la, apo thei dinga jang khai tai, apo thei lou dinga ati chu la na. Pathen lunglam helou a, Pathen kin ibol lai le, iti ba, Pathen lunglhai dam. Numei ho najipa lung nahe nai le, najipa control chu bai a bai chu. Ichate jong alunglam ihe nai le control bai chu. Thinglhang sel ho jong chi du ya, chi ya vai le nom tah kiman hi chu. Acha jong changpa ithei a le nai cha kimuto chu. Changpa behel in napa cha lon dal ni lhum kai ho chun. Nakimaito lou diu chu. Chu lampi hung soh kei chu le, the will of God. Pathen toh kinai theina pen chu alunglam iti pa chu. Okay. Hichun, angana, living victorious life. Gal jo uva hin ngai hi, leiset chunga hi, niseh a gal hung ngai. Vaichat jong gal ahi. Ta vaichat gal isatna vaipi hung doh tam, eimite ding bol hi, gani lei ikimu chu. Gancha lei imu, hicha pat a ken i fail diu kahet ta chu. Wrong, wrong instruction. Konkhat in, kani chu, pahsa lei dan in gel lang tui. Pathen kani jong Pathen a, soma khat, phatah in pen lang, phatah in bol in. Ahinla kani na target hi mi thai. Khamna thei ahi. Ahile Proverb 20 a Solomon in khamna thei a lom a chu miching ahipoi ti. Inam u mi ngol i tauvam. Kalung na hi te. Economy a development chu ya uvam. Korea ten kani lei bol lou pi ava khangtou chu. Ipi ana nam jouse chea Pathen he chea America ten dollar, in terms of dollar a panpina chang chu. Red Cross hon apanpi chu. Korea dinga pang nom atam atam chu. Amahon, alo ahipon Pathen apeh tho jeng chu. Tua jong Pathen lunga i um uva, chuteng le, Pathen dei banga i um uva le, Pathen in eipeh diu ahi. Ka kinem in ahi. Gal i jou tapouve tuni. Vaichat gal satna ding hi, economy suhat ding, lou lho thingpo pata bol ding, adih nai, ahivangin, Pathen thu toh kitoh a, gal i jou ngai. Vaichat hi, Pathen a dia problem lou. Pathen in vaichat hi problem sah le, Israel te jong hi, aphat jousea, mi hausa, gampha, gam kitup na pe ding chu. Jam jam jing, gal jam jam jing, mi gam a chen diu toh, Canaan gam a che le gal tamtah akoi kit chu. Ibola hahsa ding tamtah pe ham Pathen in. Ka pu te ho. Khat in hita sei chu. Tupa, Satan jong hi aban he ra phalou ham o. Ita i suboi boi sang hai Pakai pan, aboncha he tup a phalou ham o. He tup le phadi jai vanga, van gam a khu lal lukhu khat asei khu lai, he pu kati. Kati, kati, kati. Akhu le kikhun te kikhu da lai ho. Kakhop le kakhop behseh ni sia lhepna kitu hi ati. Amen. Satan ibola Pathen asutheng lou ham. Ibola hedoh lou ham. Ibola challenge, hinkho challenge hijat imu ham. Ibola boina hijat ito ham. Hahsat hijat ito ham. Hiche hi Pathen lou, Pathen thahat thilbol theina kiphondohna dinga Pathen in aphal ahi. I boina diuva aphal ahipoi. I kitoi tahna diu ahi. Thi kigousa a, chuteng le tui a kilelutna, a temple ahung tah a man thei banga hi, hiche hi man thei koi ahi. Kei jong ka hinkho hi challenge tamtah kahin kimaitopi ahi. Adammo jong min ahi thei talou ding tah koi jong kahin kimaitopi ahi. Keima tah jong paralyze ahi, koima chan a dam le i koi talou ahi challenge ahi. Ka masanga len a len thei, ahivang thil khat chu ipi ham tile. Amen. Galjona chu Pakai ahi. Pathen thangvah in. Galjona chu Pakai ahi. Ahi chu, galjoupa chu eiho lama pang ahi. Rom bung 8 jipa, Pakai eiho lama pang le koima eijou thei diu. Ahile question khat chu, ibola eiho lama pang lou ham? I tahsan lou jeh u ahi. Pathen thu a i um lou jeh u ahi. Tua kasei ho chu, Pathen thu a i um lou jeh uva chu Pathen pang lou. Pathen apan lou uva ahile, na hinkhoa gal na jo lou ding. Vaicha jong na thoh jou lou ding. Konkhat vaicha kisa teisa mi mu ngam talou. Konkhat chu vaicha bang a lap lap jeng chu. Churachandpur a AG teni nupa cha tauva ahile, Oi Pu Chungthang in. Nehemiah Prayer Mountain a chu, Oi Pu Chungthang crusade abol hin. Mei hung lenglha a thing lah a chu mei. Mei hung lenglha mei chun thing na kah lou chu. Chu AG pastor nu le AG pastor pa tao chu. Achenna lhon ne nang. Bi jong kikhu jou lou, bi jong vang ta, gu jouse le gu athoh lhon chu. Ahivang no complain. Amu lhon a complain um lou chu. Ipi ham, ha? Amani malsomna nei chu ipi ham tile, Pathen toh kihou thei lhon chu amani ding aloupi pen chu. Hallelujah. Elisha, Elijah, Israel te khang la. Amen. Israel gam a kum 3 le akeh khel lha a, ahivanga Elijah chu Pathen in kel athohsah lou chu vanga ate supply. Hallelujah. Amen. I vaisah lou jeh a Pathen in supply lou chu. Tia ka khan a, i hao tah jeh a sija i lou lou chu. I hao tah jeh a AIIMS Hospital, Vellore i phau chu. Amavang, imacha na nei lou va, na tahsan a ahile, apet pet na miracle na chunga Pathen na toh. Pathen ngol lou. Tai, i hung hat dam mo thim thim le, hoi, i lu mo chu na. Gam cha sia, Biren ko ba di pui u. Na. Doctor ka dem poi, machine jong ka dem poi, ultrasound jong ka dem poi. Ahivangin, number one hilou ahi chu chu. Mi tamtah. Simol a khun EC hall a youth camp ka nei in. Kum 13 cha nei talou ahi. Amani chun ipi ana bol em tile, cha nei nom le a chu tulai ipi ati uvam, tube baby ati ho, nasatah a apply ana bol. Anei gou jouse mang ta. Kum after 13 years a chu kei toh ka kimu. Oi pu, Delhi a na thusei kana ngai in le. Mu kal ka ngah le, ei taopi le nao ka nei thei ti, ka lunga a um um jeng e ti. Ken ka sei chu. Na tahsan lou ahile, solal ho, solal tabang som ta jong na kan pon le ka sei. If you have enough faith, na tahsan na hingset ahile, Pathen a dinga agei ta jong poi, Pathen a dinga expiry. Abraham teni nupa kho dihtah cha nei theina ding imacha lou anei lhon talou. Khodem. No vitamin, no protein. Tulai kisei le no cell. Imacha um talou. Isua chunga nao nei ahile, Pathen natoh ahipon. Isua beikei nunga chu, kinepna jouse abei nunga jong, U Khai Kam in asei uva, kinepna jouse abei nunga jong, kinepna um nalai chu. Hichu chu koiham Pathen ahi chu la. La ha. Ta chu loi chun doctor in ahin sei boi ti mai le, imai dup tal tul. Doctor nang kisei khara lure. Ka thinga i pulut uva, check i bol uva chu, doctor pan nang sei lou chu, kari thabak tou ra, ken, aphabat thabak tou bai. Phagi nate, phagi na yo, kari thabak tou ra. Ei di, pha thabak tou de, pha thabak tou. Oh, aduna oigani. Nanggi chahiga report se yam khene. Naginmo jouse khatcha nanei poi ti chu. A to Z normal. Amen. Pathen a ikingai le kingai khel lou. Amen. Hijeh chun tuni ngana kasei nom pen chu, living victorious. Pathen in gal sat hi kipana diu eipeh uve, gal ijo teng le kipah ahi. Hallelujah. Ipi ham igal jo nau, itahsan pau. First John bung 5 chang 4. Natahsan khah uva, vannoi jouva koi ham. Paul in agal ajo dan chu, I can do all things through Christ. Eihatsahpa Christa Jesu vanga ijakai bol thei kahi. Nalal jongle, nahatsah thei khat um nalai chu. David in tia chu Goliath alol a kan ahi. Alungkhoi poi, atahsan na khoi. Nang Pathen mite ilong in ati ham. Captain lou khat in, captain te ilong in ati ham. Keiho Pathen mi kahi ve, nang ipi ham nakisun na. Nang tengcha namol lung nachoi a nahung ahi. Kei vang Pakai mina hung kahi. Ipi songa gal asah nam. Pakai sonna gal asah nahi. Hallelujah. Tua Pakai song in jura la ta. Pakai song in naneh nadon na phalou la ha ta. Pakai song in houin kai ta. Pakai song in hepna jou ta. Pathen in athu lal ding hep ngam lou. Pathen in jo la hep ngam lou e. First Corinth bung 10 sing tang. Natha najo khal vala, hepna nachunga chuhsah ponte, Pathen chu tahsan um tah ahi. Gal jona chu kei ahi. Thilha kaose ho jong khu, kisong tah in u ahile, kisei in. Jingmo sasa, kitao hen lang jam tin pot hile, ipi ti di ba, ti nagel kal se chu, najo lou hel chu. Ahi chu nangin faith nanei lou. Tahsan a hat ngai chu gal jo na. Tahsan a nahat na, gal najo a, niseh a, every day, gal kiti, every day. Mi khu, khulai le kadang a jongle gal kit pan ahi. Sei lou lou ding tamtah kisei doh ding. So jouse chu, jona nanei, Pathen le chu nahinkhoa lunglhaisel a naum. Nakisih lou hel ding. Numei ho jong ve tong o. Bol ho la nakisel u la natou dan lou pi chu. Sema kisel lou nga tai la hin, kihi dan ta, kium dan ta kiti lou. Kisel u la, pek kiding doh se. Christian lhu dan hi numei ho kisel u hui chu. Alu le kitho doh kitu cha dei. Hallelujah. Ka mission pa chu seven time lhu jongle, seven time thou ding ahi ti chu. 70 time Pathen in ngaidamna kapeh ding ahi ti chu. Hallelujah. Jona kiti Pathen a, victory is sure. Hijeh chun Paul in eihatsah pa Christa ijakai bol thei kahi. Tuna Christian tamtah in ihatmo nau ihasei u chu, ijolal nau ihasei behseh u chu. Chule itaosei u le Pakai, lhepna hat val le mihem in an kajo poi. Satan na pachat chat le ama jong hat dong ahi doh. Mi khat akhut abeh ta, idem ahile, abeh talou chu la, thai la mang nei chu lai la. Tunu Seikho bang hung la mai chu te ka na. Kapu pa hung dingdoh le, Seikho, khut nabeh beh vang a nabat, nadon hih e, nabat kisan doh tile, abeh talou ding. Suhjoi te ding chu na. La, kisei sei in nasatah a tha la mang hi chu, amen. Oi, pu so la leng, alen len vang a, chate ban phat a kivettup jou lou, ti chu. Kave hon, attack eibol le kati na. Itha joi chu. Praise the Lord! Pathen thangvah pa hi chu tha. Hallelujah. Amen. Tuna Thangmai kati thei lou, Thang, kapha jou hi e, kapha jou hi. Nang nachate nakisim doh chan, kei a teni vang pha de. Anai sa hi, iti te lama chan. Hallelujah. Hallelujah. Kei chate kavet na nang a te vang va, asujong abang e. Oi, pu hung kidai e, hung kidai e. Hala. Amen. Hichea chu, tunia hi, ihet ding chu. Gal jouva hin ding ahi. Paul in ipi asei em? I know who I have believed. Katahsan pa koi ahi kahe, ti chu. Amen. Paul in gal ajo chu, gal kajo ve, nahet lou ham, ati lou chu. Na, I know whom I have believed. 2 Timothy bung 1 chang 12 a, I know whom I have believed. Koi ham katahsan pa ken kahe. Gal jou pa. Lolna neilou chu. Luke bung 1 chang 37 a khu. Zakaria le Elizabeth chun alunglel pen chu. Teh nung voi nunga John hung pen ding chu alunglel chu. Hithei lou ding chu. John in atahsan lou chu. Atahsan lou jeh a, John the Baptist, Zakaria chu, John the Baptist pen ni chan geiya chu, pao thei lou a Pathen akoi. Very simple, atahsan lou. Pathen a dia hithei chu, amen. Lol alung lou ahi. Nanoise pen nikhat teng le, ahao pen soh thei. Imacha lou a nakoi te, chapa chun IAS hung pass thei. Tuna Pathen kathangvah. Imacha lou teng ahi chu Pathen tuna dopdoh hoi. James Doja pa jong kha, apa rifleman ken kahe chu chapang pa chu. Second man a, youth camp kibol seh le, hapana pang pa. Lekha sim man lou a, Pathen thu a boi a, ahivang u a gu a mi lekha ala le le a, school jong kai lou a, direct exam abol a, exam bol a, tuna direct a MCS jih lou pa. Apa ve, a background ve. Tulai mi tamtah in mi hil ding le, a background ve, a background. Nungah hon la, gollhang khat ahung he lai le, a background ve. Ipi ham background? Phasam tina chu, phasam. Phasam kahe chu ken. Ve, nunglang. Ground, phasam. Adam. Gollhang khat namai ve tan, ipi a phasam ive na hoi a progress hi doh. The background of the person. Kan ni ba. Oh, tia kam lai ba. Finding life partner, so look at the background of the person. Ken kasei, Jesus never do that. Jesun mi a background ve le koi alhen doh. Peter ho chu lhen thei jong background kisuh ngam lou. Hello, ma. Solchah 12 ding e WhatsApp pa. Front ground na na ve na. Front ground na ve la lhen chu background ve lou chu. Aphasam a ve lou pi Pathen thang. Amen. Hello. So la ka background sei lang nei noise ding e wa kasei dan. Tulai hi kichi thei ngai chu. Evangelist song e sei ai kisei le min e tabai gel. Ai ken background thu kasei. Ibola kasei em, Pathen in background vet lou. Front ground vet. Iji hol teng le koi anung lang kihol a, anung lang kive a kihe la o. Hung kei hin, hung kei hin. Kihou de kiti lou. Hung kei te, hung kei te. Da, ima lang an ngat teng le. Hung kei kei pa ne sa. Hung kei kei pa ne. Kon anung lang a ve la, mi ahoupi da. Tua hi lai, background kisuh lou ji. A background hoidoh ma ngai. A background a kituh ma ngai. Nangin na ye le ya, Bible in sei lou, Pathen thu na sei lou. Pathen koima cha, nobody ngai hi to tunia, star hung kai doh ho hi, amen. Sidongal jong kha sei vai le, ka upa jong kha sei vai le, imacha lou apa khu, Nagaland a, concrete lamlen sema song khen keh pa. Imacha. Nobody. Koimacha hi, alet jeh a Pathen in, amana, alet jeh a gal jong, ahao jeh a gal jong khat cha umlou. David jong chu, kelngoi sing maimai chu, Saul chu kilom a chu, kelngoi sing kilheng hi chu, Saul thalheng ding. Billy Graham thalheng dingin Saul alheng u le America ten ilah tah le kai e ne. La ha. Ipi a ilah lou diam, amo dinga tribal kahi. Up to date kahi lou. Mobile bang kimi thei lou. Tang Manipur State Secretary kapuna a IM a, ahapin chu computer hoi, kanop nop kabol thei lou. Chu kahet lou. Computer hi henom lang kahet dia, i kihetna ipi, i lel khu a si chu ne dong kahetna. Het kham jong kasa, kahet nom. Ama ma i kum i lhan jong tu te lou chu lou. I lom u lou. I kum lhan. Ya, chu tu chunga lamkai pan hi nge ti pu la pai. Achaina kei chu living for God's glory. Pathen loupina dia hin di chu. Mi tamtah nai to jong le, mi mu ding ngai to a, mi seiphat dei nai dei a, taona man jong le, mi ja ding a, chete en ngol a, ni thum a phat na tao vai le, hoilai la na mu le le, tu chunga kate, oi Pu Holngam Prayer Center a kachen, ni thum kan ngol va chu, ka sunga hui nung jing e he. Pharisai! Pathen in Pharisai dei lou. Na bol jouse, Pathen loupina ti chu Pathen het dingin bol lang, min hetna dingin, min record na bolna dingin, hing hing ka. Mi pachatna ding, mi seiphatna ding, mi hon na dohsang na ding, mi hon acknowledge na bolna ding ahi, bol lou ding. Jesu in ipi asei em, na khut jet lang na pe chu vei lang hetsah in ati chu. Ipi tina, na thilpha bol hi nang record bol hih in tina ahi. Amen. Apha pen tah hi. Bible vel som kasim chai ta. Hoilai mun khat beh ham kisim doh lang Bible vel som sim ho chu lallukhu kipe de tile kei a 1000 lang lhing talou di. Kana kiha bol di. Bible a khu va thela le pai thupi lou pe chu. Whatever the Lord say, phatah a min bol in, Pakai in bol e ti hoi, phatah a i bol le bol a. Obedience o chu kilai a, hetna pai thupi lou chu. Hetna pai mi hoi tho sa lou chu. Het kiti hi, aphat aphat lou cha khat ma chu mi hi, i het tam ti le hoi thona kilut chu. Lhagao hoi thona jong um, tahsa hoi thona, ani niau mai, ani nia hi danger ma. Thilha ka nodoh, ati ka bol, ka jao tam lai chun a chu Pathen loupina kisel chu. Mosi koma chingthei tah Pathen asei chu, Mosi ka loupina vang koimacha ka pe lou de ti. I will not share my glory. Ka loupina koimacha ka pe lou de ti chu. Pathen achihna khat macha loupina mi ape lou. Ahi chu mi hi loupina chang thei lou chu, ahi nam tile, mi hi Pathen loupina ahi a, Pathen hi mi loupina ahi lou. Thilsem kiti chu asempa loupina chu, table hoi ne, tile asempa khat ana tina chu. Hallelujah. Microphone ta hoi ne, tile asempa ana sai tina chu. Mitbeh ta chu theng ne, tile asempa hi alhu ne tina chu. Mitbeh ka beh phat in imacha ka mu tapoi, tile asempa kisuh poi tina chu. Apai, apai. Hallelujah. Lai mai ja mitbeh beh la, mitbeh hi koi a su loupi, asempa loupina, asempa chihna bol theina phondoh. Hallelujah. Hia Paul in, Ephesians, Isaiah koma Pathen in kilesah louna asei ti chu na, "You were formed and made for my glory," ti. Ka loupina dinga ka gonna, ka semdoh ne ti chu. Isaiah 43, verse 7 a chu asei ahi. Hallelujah. And 49, verse 3 a chu, "I will be glorified in you," ti. Nanga hi keima loupina hi kiphong de ti chu. Hallelujah. Yes, Paul in chu chu ahet jeh a chu Christian in kho lungna chim tah hinna dinga, min i dem jongle, i seisei jongle, suppress i bol jongle, i bolse le, i that jongle kho poi, Pathen loupina ding i hin pou ahile kisihna ding poi ti le. Ya, kho sei khu la. First Corinth bung 10 chang 31 na khu, na neh jongle, na don jongle, na bol jouse Pathen loupina ding bol in. Tah houin sahna hi, atoh tam loi min tin, atoh lhom loi min tin na. Hilou ha, atoh tam sese, chasan mini te na kigon nau khat ma chu prize pe kit be tau. Na prize dei lom lom u hung val. Chapa song thu baptisa ka kai, ka ning kihal na chu. Christmas na bel ho mu to, kong ho mu to, heng ko ho mu to. Kati. Houin kai kiti nu hi biam tile Christmas ting le houin kai ha prize sa na dinga kai hi chu. Hiche a hi kong i chan uva lhagao i chan lou ahi kati. A bel a la lhagao jao lou na. A kong a la lhagao jao lou. Ya window len tah tu pa jong, kot len tah tu pa jong. Tuna leiset a i bol u hi. Pathen a na bol ahi ahile, leiset a san ngai lou hi. Vana na khol khol hi. Vana na san ding. Hallelujah. Hichun i lunggel ho, i lungtup ho hi phatah keicha in kingaito te sopite ho. Pathen loupina dinga na hi nai le. Leiset chunga na kisih lou te hi ti pa hi. Tunia achaina kei sei nom ahi. Pathen thusei hon jong Pathen loupina ta sei. Pathen natong hon jong Pathen loupina ta nai to. Thilpe hon jong min acknowledge bolna dinga. Konkhat chu receipt a kisah kit jong la boi jeng. Na. Jana ka songa khat jita receipt ni pe lou. Na ne mo ham. La ka na, ani jong la ma tumpi po ke te to. Na ma su kha lou. Thengtah ka sei. Houin sum gu ho jong khat chan um asa lou chu. Aneipa Pathen chu. Kisat ngai lou pi na. Ulu ni na ji khe jong le ama khut bou bou in tin. E hoi boi na di lou. Treasurer hon jong sum hoi lam khat na divert abol jong le. Ama le Pathen kikah chu le boi. Amen. Ya ing le. Chule nupi ho jong. Na jipa na jan jong le. Kiphatsei na ding jan hi tang. Pakai min in jan tang. Pakai phat a pha e, tina nang na phat lou ya boi. Pathen phat na suphong lou ta na jipa chunga, na cha chunga Pathen phat. Taona man tin le mi kihot kit chu. Pakai, hiche hou mama ka det mo. Thanga ma jong ka lhasam ta ve he pa. Nang na hat le pha jeng chu le pi mi a chu na sei kho kho ngai um kati. Pathen loupina ding u ti kati. Hiche a chu tuni jingkah phat na hi. Nasatah ka lungthim a impression lentah um pa chu kahin phondoh ahi Pathen jal a. Pathen in kasei dinga phasah cheng chu isei chai tan. Nabonchauvin Pathen naboh hen lang. Ithusah ho hi phatah keicha in isung uva cheng hen lang. Chuteng le ihinna uva mihon Pathen aloupi dan, athu nasat dan hi ihinna uva mu tahen. Hiche kataona ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Thuphon khat chu. Sunday school a neo loi ho chu. Class lou ding hi. Chung kida teu ne,